tsam tus ho txhoj li cas los kuj muaj ces sawv daws sib maj mam sib pab kho rau qhov zoo tas xwb na. Ces kom khawb kom tas yom. No xwb tsis tau pom yom, tau pom na yom, qhov muag pom lawm thiab, tau pom thiab ces seb ib yam li tias nej cov tuaj nrad tuaj nej tus li hnub ib xov tooj tuaj tus coj yog tus twg ces peb thim lawm pem toj pem peb mas mus tham xwb, tsis txhawj. Yeej yog tuaj tham ces yeej tuaj tham kom sib nkag siab xwb yeej tsis ua plaub ua ntug li na cov kwv tij na. Pais pem toj pem no mas mus sib tham pem. Qhov tias nws yeej yog li no tiag lawm. Tsis pom li yog. Hnub no mas qhov muag tuaj ntsia ntsoov no thiaj paub tias o yog li no tiag tiag na. Qhov no mas yog li no lawm tiag tiag.